Mă pioh phim anai. Hrơi anai, hrơi 12 blan 10 thŭn 2024. Tơpul sang pŭ ană čư̆ pơgop hrŏm hơbĭt hăng tơpul Kur nao ur krao pơ Washington DC dih. Anŭn kơnung djuai ană čư̆ čan mơ̆ng ngŏ wơ̆t kruh pơ yŭ pơ Kur dih. Ƀing kơnuk kơna Yuan tĭ juă soh sel ngă sat ta, brơi mơ̆ng ta kruh pơ yŭ, mơ̆ng yŭ kruh pơ ngŏ. Tơlơi hơdip tơlơi mơak ƀu hmâo, ta ƀu thâo ngă hiư̆m pă ôh. Tơdang nao ur krao, mơ̆ng sa kơnang Ơi Adai. Mơ̆ng dua, ta nao ur krao, tơdang kơnuk kơna arăng thâo, kơnung djuai ta arăng tĭ juă. Mơ̆ng ta kruh pơ Kur dih anai. Anai prăp pre, prăp pre rơmet tơdang či nao, tơdang đĭ xe nao pơ Washington DC dih. Tơpăn wang mông ñu dưi kruh. Sang Adai. Nah rai, nah đih mơ̆ng lăm năm brơi, nah rai lăm anai. Anai xe tui anai. Teh klâo boh rai.